Lihat Aida ya? Gak tahu ya, saya lagi nungguin kayak dari tadi. Kemana itu bocah ya? Gak tahu, A. Aku tunggu nih mau main. Ya sekarang kalau kemana-mana jangan dewekan ya. Ya nggak apa, A. Lagi banyak culik, Yas. Ya aku kan jagoan, A. Jagoan kan tetap ngeri lah. Kemana-mana ntar bareng apa, Ijal. Siap. Ya itu Aida. Ya itu mah aku bocahnya lari-lari ya. Jal, Jal, sini. Suwe banget lu. Sorry, A, nggak ada remnya. Ya, madang betah. Dari mana sih, Jal, lari-lari baik? Sono, A, lagi rame, A. Rame apa, A? Sono, yes, ada maling ayam ngambil motor. Lah, gimana ceritanya sih, Jal? Tahu, A, A. Oh iya, dandar banget dah. Oh iya, tadi ada maling ayam, terus lari dikejar warga. Ngambil motor orang. Huh? Lah, murun double, Jal. Terus ketangkep orangnya? Ketangkep, digebukin loh. Terus ngapa Jal lari-lari, Jal? Mulus aku pengen berak. Aduh, dah. Ya elah, Jal, Jal. Ya udah sana berak. Ora ah, awang. Lah, ngapa, Jal? Masuk lagi nih kayaknya. Aduh, dah. Oh ya, dah. Ah, sekarang lagi banyak culik ya? Iya, Jal, bye-bye ya. Kalau pulang sekolah nunggu mama bapak kita. Jangan pulang dewekan. Iya, ah, katanya ngambil organ tubuh. Huh? Oh, organ yang orang hajatan, Jal. Buset, itu mah organ tunggal, ah. Ya, ini lagi jadi antar. Tahu ya, Yos, ya. Hebat sih ya, Jal, ya sekarang ya. Makanya, ah, jangan kemana-mana dewekan, ah. Iya tuh, A. Iya, Jal, ya. Besok mah kita kemana-mana rame-rame aja yuk. Iya, A. Kalau orang ditawarin kasih duit sama makanan jangan mau. Ntar pingsan ge, dibawa dan diculik. Orang jahat banget sih ya. Iya, A. Aku kemana-mana nggak berani sendiri. Gimana ya, Jal, ya? Biar kita lolos dari penculik. Huh? Apa ya? Oh iya, A, aku punya ide. Ya, resep nih AA nih. Apa, Jal? Ayo, A, ikut ke rumah, A, aku kasih tahu. Lah, ayo. Bocah lama aman sih. Tuh kan gua kata lagi apa? Lah, laguan apa itu, Jal? Lah nyamar, A, dari bapak-bapak. Biar aku nggak diculik. Orang diantak. Jal, sini lah duduk. Apa? Aduh.